Morning, kada kayo amin na sangapada papagayam, aldaw iti Biyernes, happy weekend. So iti daytoy nga aldaw, idanon mi manen kada kayit sa balipay nga bansada iti programa tayo Sirmatan ni Ilocano. Iti nagan ti gobyerno probinsyal nga dadolwan iti nakaget na singpet na anus managayat ken managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idadolwan ti officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang. Kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayanyo. Siyempre, dagiti kang runaan nga damdamag, aktibidad ken dadumapay nga informasyon, manipod iti gobyerno probinsyal, kang runaan na iti aramiden, ken ganwat iti probinsya, nga manglaban iti COVID-19. Iti kang runaan, kada itay intay to idanon, ken siyempre saan nga maidanon, dagito yung naawan iti kooperasyon ti RPND CRL Radio, nga imatbantunan ni Station Manager Rod Sadjan. Makadwa tayo iti Master Control ni Engineer Mike Ramos, ti seguridad iti estasyon, babayan iti paningwanwan kada tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Ken siyempre, dagito itata damdamag iti gobyerno probinsyal, kadwa tayo nga agidanon. Kada iti kangrunaan, ken kabaruanan nga damdamag, dagiti kakadwa tayo manipod iti Communications and Media Office, kangrunaan na ken kasamang Rosita Macalipis, ken kasameten iti Vice Governor's Office, ni kasamang Frances Alegre. So dagiti kangrunaan nga intay idasar nga mapagsasaritaan iti daytoy nga bigat iti Biyernes, idi kalman sa balipay nga bansada iti Cash for Work program ngem iti daytoy nga gundaway ket iti babaen iti Metro Ilocos Norte Council. So dagiti met jeepney drivers ken kasama ten dagiti jeepney drivers and operators iti na ikan when nagbalin nga benepisyaryo iti daytoy tatang Cash for Work program. So daytoy tata nananay nga detalye ipadanon tayo ken daytoy saan tayo metlayngen nga may padpadanon nga pakaseknan deti na isangkat nga naruay nga panggedan barbareng tireto yung aldaw ket may padanon tayon ken kastameten deti COVID-19 update nga isu iti kang runaan nga intay ipadpadanon nga kan kanayon. So padaanan deti tata update na kang runaan na deti update deti naruay nga naapektaran iti ili nga sarat. Ken syempre ti sumagmanto nga paset deti na isang katidkalman nga press conference deti COVID-19 update nga tunggal Huwebes nga isa siyang katiti Communications and Media Office nga pakaiya bilangan tuy numutibiyang. So iti nga rodanagan iti partner tayo ni kasamang Ronald Domingo tuy paganyo Irene Ringgor kumablaw kada kayo amin na sangpada iti na imbag nga bigat kada iti adda iti pagilian tayo nga Pilipinas ken kada iti adda iti sabsabali nga paset iti lubong na imbag nga oras kada kayo amin nga sangapada. So dagiti kang runanto nga intay ipadanon tatang bigat sumalsaron to kalpasan iti sumagmano nga pakamong ipadanon kada tayo ni engineer. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti reknak. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix karigiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Problemang pangkalusugan madlang, pamahalaan ito'y gagawa ng paraan para mag-aaral na Pilipinoy sa edukasyon walang maiiwan. The future will not wait and we don't want our children to wait and be left behind. Ligtas na proseso para sa pag-aaral ng kabataang Pilipino. Kung hindi pwede sa online, pwede sa cellphone. Kung wala talaga, we are producing also learning modules. It will be a relay of materials. Solusyon ang ihahain upang mga leksyon sa paaralan ay patuloy na matutunan sa loob ng
tahanan. We are negotiating with the two telcos na ililibre nila yung paggamit ng kanilang facilities. Kasiguruhang edukasyon ay hindi maiisang tabi habang tayo'y nasa gitna ng laban na sugpuin ng COVID-19. The emphasis that we are placing on these alternative technologies, they can continue learning. Isang public service announcement mula sa PCOO, KBP at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. COVID-19, reminders from DOH. Tamang pag-ubo. Ang mga airborne viruses tulad ng COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Para maiwasan ang pagkalat ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang sakit, takpan ng buong bibig at ilong gamit ang panyo o tissue. O gamitin ang manggas o loob ng siko kung uubo o babahing. Lumayo sa mga tao kung ikaw ay uubo o babahing. Huwag dumura kung saan-saan. Labhang maigi ang gamit na panyo at itapon sa basurahan ang mga nagamit na tissue. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata. Okay, iti dayto nga gundaway ket dagos ngayon tay pastriken ni Apong Glen tapni padanon nan iti gasa tayo tatangal daw babaen iti horoscope. So tapno iti kasta ket makaado tayo kada iti intay mga tratar ket may padanon tay amin intay indasar pangablawen tayo ni Apong Glen tapno iti kasta ket maidanon nan dagiti gasa tayo tatangal daw iti Biyernes. Apong Glen, good morning. Good morning kasamang Irene kanong digiteting dinggig kadigit yung Sirmata ni Ilocano kan digiteting po sa Facebook Live tigasat yung nga aldaw nagasan yung aldaw sa Biyernes man ito no bigat holiday tuloy weekend sa holiday long weekend para sa Lunes. Okay, irugita yun di Aquarius laglagi pa yung mga kanayo mura ka atakal ding dito Agpartikan sa. Di Aquarius, laglagi pero nga kanayon, pwede ka mabalin nga ag night swimming. Tibigat, tibigat, when no ti aldaw. Laki. Kasi night. Laki color mo, red. Night swimming nga ron. Well, Pisces, para kini Pisces, tandaan ang ita nga panawin, okay lang nga awan ti jowa na. Na may mayat pa nga nagpukaw ni Jowam ngemta napukaw ti pinagraman mo. Narigatan mo napukaw ta pinagraman mo. Daki sen. Sa COVID mo. Lagi color mo puraw. Aris, nakamayat itangal daw na i-add na kata Facebook ni crush mo. Ngem saan na ka nga talagang crush. Kaya nakalangalakwan tayo laklako ng face. Lagi color mo blue. Taurus, masabet mo itangal daw tayo crush mo. Permiti isip mo nga makakita king kuwana. Ngem madi na kamit mapansin. Mapaay ka, uno maumpay ka. Malagip mo ket naka-face mask kagayam. Lagi color mo pink. Gemini, itangal daw medyo og sakit na buksit mo. Kaputa, intemplam, tinaput nga danom tay Nivea moisturizing milk. Kaya mong gatas day jay. Lotion kaya. Lagi color mo white. Cancer, may kat-kati trabaho itangal daw gaputi lamok. At nangaming lamok, ping-ping tay boss mo. Kaya't napan mo pingatay tay lamok. In short, natumpam ni boss mo. Lagi color mo orange. Anong artiko na ni Boss Nan? Apa itong palak? Kada lamok
Sir ko na naka-jure ilan ta. Naungat namin tipos na. Well, Leo, so nga ba di mo, kuha na, di ka nadala mo sa pingping ni boss mo, di mo patay Ay, sila mo. amlatan. Sabi ko nga may cut. Leo, medyo maditi panagdigos mo itangal daw. Medyo maditi pinagdigos mo itangal daw. Tagabat kabayatan nga agsabsabon ka, ket nagawan ti danom, agawan to ti danom. Rumor ka nga sabon-sabon tamapan ka agbomba. Tara arubayan yung ngem awamet lang ti danom na tabomba. Hindi poso. Makita na katekras mo nga karubam ket ikan na kanto ti danom. Apo. Mababain ka nga makaisip kaputa nalipatan ti Actualia. Ano pa na? Laki color mo blue. Virgo. Ada umay nga ubing nga agkatok di tabalayo. Ket ibaga na nga sikat ti pudpud no na nga ba. Makikati unos kami ti biyak mo ket awan met ambom nga napututam. Intun makita na ka nga karindo sa ti nervous ka daglingling ete tagpukaw to nga te ubing nga it's a prank. Nagpun na gaya. Tagaya mag-ilog nga ubing. Lucky color mo yellow. Amang ano si Kalo Adam, anya no ko te arami di mo na pong Glenn. Sino pa sino si nanging magpagakag nga pudpud no na nga anang pudpud no nga ama ko lang. Okay. Libra. Magigtod katon agreeing katon bigat jay kwartuyo ta at makita mo nga nakabutbutang nga lalaki nga nakasangog ka. Madi ka madanagan inyakar nga miti bagat mo de dakkel nga sarming yun taigit tayo dayo. Nakita lang tayo pagim. Sarming. Lagi color mo blue. Medyo kami nasingat ni tayo so nga nakitod ka. Nakigtot. Diyan mo nakabutbutang nga lalaki. Nagayang sarming tas abay taid tayo. Scorpio. Nagasat itangal daw ga puta at agitlog nga manok tita karton. Ta abay ta kwartom. Ala ito aming ngetlog ta irep mo paspasam. Baka makita na ka te karubam nga magin manok. Nakikolor mo bra. Sagittarius. Maplatan kay tang maplatan ka timutor itangal daw. Ngem kabayatan nga magmagnaka nga mapanji pagpavulkanize. Adam nga yabking kang agpadaya. Ada dalagsam kami nga nagkasar. Ayabanda ka ta ti ambuda ket bisita da ka. Magmagnaka lang nga mapanagpavulkanize. Ingka makipangan sa mang take out ka pa eh. Nakaputpak namin ti paalada. Okay. Good. Lagi color mo green. So, Capricorn. Maragsakan kitangal daw sa tinumpal ni tatang mo te promise mo nga igatangan na kasi bisikleta. Ngepti ko na nakit. Agan anus ka barog takurang ti kwartak. Iso nga igatangan ka pala heng ti manibela. So nga nayunak to ito no iso may lang tinakanayan ti kwartak. Mabuutan tulad to na ti bisikleta manak ko. Agan anus ka. Love you, daddy. Lagi color mo pura. Desi ko na lang. So nga ito tadapela manibela. Okay, nakita ni KJ gasot yun tangal daw. Para biyernes. Kaya sapay kong mata kay matiisan ka ragsakan para kani degdegeg di sir mata ni Ilocano. Bye-bye. bye-bye, Apong Glenn. Sigurado nga dati weekend dakit talaga nga nakaisem da, Apong Glenn. Thank you. Okay, bye-bye. So, DJ, kasamang Ronald ni Apong Glenn, kaya iti horoscope para iti dayto yung aldaw, iti Biyernes. Okay, alam mo na partner, kasama ng arod, ngayon tayo tuloy ti programa tayo kit kadlaon tanatan digiti. So amin nga guybuyaken dumdumi ti programa tayo sir Matan Ilocano, kadigiti na dumadumang lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Kasama tan kadigiti aga guybuyaken dumdumi kada tayo ti na dumadumang paset ti lugong mabenito sana dati Facebook live tayo, ti YouTube channel, ti Twitter account ken ti live streaming tayo kasamang Irene ken kasekretary tayo Alisa. Andang nga kalipatan nga i-likes kini share ti programa tayo tapi kasakit mamuan mangigan dagiti nakabsat tayong Pilipino, kanguran kadagiti Ilocano nga agtrabaho, agitindegen din na duma-duma nga paset iti lubong. Alawin kita, kablaon na kayo,
tinaimbag nga bigatyo amin nga sangapada. Okay, partner? Yes, partner. So, yun na tayo kideti COVID-19 update. Oo. Tayo di talaga dati nagpatinggan na ket di pa lang met ket di Domingo no iti pakasek na dagiti kaskaso kasamang Ronald dati naipadanon ken ni Governor Matthew Marcos Manotok. So nagtalinaed nga patapulo ket talo dagiti awan dagiti inayon nagtalinaed nga patapulo ket talo iti bilang iti kaso ti COVID-19 dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ngam iti may nagiti daytoy ket pakamo iti gobyerno probinsyal nga kadagupan dagiti tata 50 ket upat nga naruktalanen nga dayti primary contact da karitay nagpositibo iti barangay 9 ti ili nga sarat ket upat ket siamen kadagitoy iti Dimalan wenno naipadalan iti RT-PCR test iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ken iti agdama ket maiururayen iti resulta iti naisayangkat nga test kadagitoy tatta nga primary contact persons dagiti nagpositibo iti barangay 9 ti ili nga sarat. Ken dagiti 5 nga nabatbati pay nga subject person ket naka-schedule nga maipadalan iti PCR testing iti daytoy nga bigat iti Agosto 28. So nagtalineadmet nga naka-lockdown iti sitio 1, 2, 3, 4 ken 5 ti barangay 9 ti sitio 7 ti barangay 8 ken kasama ten ti sitio 1, 2 ken 3 iti barangay 12 iti ili nga sarat. So 1, 2, 3, 4, 5 tapos may isa, so 6 plus 3 siyam nga sitio iti naka-lockdown iti ili nga sarat kadagitoy nga gundaway. Ken kasama ten dapat dati pamilin ni Mayor Remigio Medrano ti ili nga sarat nga dati Santa Rosa Public Market kasama ten ti sarat namnama multipurpose cooperative ken ti municipal slaughterhouse ket temporaryo pay lang nga mapaseraan. Ken dagiti kabayatan na dagiti malaksid kadagiti taga sarat ket dapat dagiti rumrumuar nga primary contact persons dagiti nagpositibo iti barangay 9. So dati rumrumuar nga 7 nga kakailian tayo iti ili nga dingras nga primary contacts kada ito itata nga nagpositibo ken iti agdama ket nalpasmeten iti idadalanda iti PCR testing ken naka-quarantinen dagitoy ket dagiti pamilyada nga maibilang nga secondary contact ket naibilin kadakwada iti panagtalineadda kadagiti bukod da nga pagtaingan wenno iti panang ipatungpalda iti home quarantine babaen iti panang kitkita kadakwada iti barangay health emergency response team kadagiti bukod da nga barangay. Ken kastameten adadati panigurado iti gobyerno probinsyal iti Ilocos Norte iti adadapay nga panangiget da karite maipatpatungpal nga tignay ket impasigurado da iti babaen iti panagtitinulong iti Department of Health, the Philippine National Police, the Department of Interior and Local Government, Bureau of Fire Protection, the Office of Civil Defense, the Armed Forces of the Philippines, ken kasamaten ti Philippine Coast Guard, kasamaten dagiti pampubliko ken pribado nga hospital, pakairamanan dagiti naduma-duma nga local government units iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket araramiden da iti amin nga kabelanda tapno iti kasta ket mapagtalineed iti kinasalunat tayo amin nga sangapada. So awan iti rumbeng pagdanagan tayo ken pakaalarmaan takit kitaen da iti para iti pagimbagan iti Cebu Bukel nga wen iti entero nga probinsya iti Ilocos Norte.
Ket kasamiten gapo iti daytoy ket rumbeng laeng saludaran tayo dagitay health workers ken kasamiten dagitay dumapay nga frontliners nga talagang dakkel iti sakripisyo nga ipapayda para iti panakaipaay when panakatagiben iti napintas nga salun at tayo amin nga sangapada. Okay. Well, kahit na lang supusupan, ken lawlawagan kasamang Irene. So, dagitay imo na lang nagdala niti swab test o patapul. Dalanen nga imun una ken itatangal daw. 49. 49. So, itatangal daw 5 daytoy manamnamang maipadalan tata kasamang Irene. Roger kasamang Kaya Ronald dagitoy nakasay- ket taga Sarat kasamang Tagasarat. Ronald. So, Oo. nadakamat mo pa itatay nga dapat digitay secondary contact tracing iti Agtultuloy pa lang. dapat digitay taga Dingras nga Primary contacts kasamang Juan, Ronald. taman malagip mo di interview takin ni Apo Mayor idi na minsan aldaw di ibagada nga taga Kapasan nga napan nangagas kaday INC 36 ken when adami digiti impormasyon ta dita Dingras na kinilman ta ni Apo ABC Federated President Elmer Verdadero idi Kalman nga sertipikara namat nga ada ditoy napan panangagas diti bakit nga bagbagada ket iso naka-isolate tata iti barangay Baksil sakit dedi kunana nga barangay dedi bakit nga Manlalado kasamang Irene. Roger kasamang Ronald so dagitay pitong primary contacts iti ili nga Dingras nga sanen nga namuan kasamang Ronald no ana nga barangay iti ayan dagitoy ket nalpas meten iti panakay padalanda iti PCR test ken iti agdamang ket naka-quarantine dagitoy kasamang So Ronald. katakamat pa dito yung report ni Governor anda pa digitay karaman iti paset ti barangay 9 Sarat. Kasamang Irene. Barangay 9. Barangay 12 ken barangay 8. Well, di ba digitay at naka-lockdown kasamang Irene. Roger kasamang Ronald so dijay ti naka-lockdown iti barangay 9 dijay 5 nga sitio ti barangay 8 may isang nga sitio ken iti barangay 12 ket 3 nga sitio kasamang Ronald. Sapay kumako na tayo ta dakkel iti panang namnama kin agkarkararag tayo Oo. dagitoy Agkay-kaysa tayong agkararag. dagitoy dimalanen iti rapid dati swab test ko na tayo nga upatapul ket siyam alaket tayo ko na tayo agkarkararag tayo ta sapay kuma ta negatibo ti resultada ta lukas pagarigan ayad adayom apo di pay ket kumamkamaten ti Ilocos Norte kasamang Irene. Roger kasamang Ronald so sapay la kuma ta babaen iti panagkay-kaysa tayo nga agkarkararag ket malapdan iti kabitan nga panawen iti adadapay nga panagawaras iti nasao nga sakit ket dagiti na ipadalan iti swab testing sapay la kumata ag negative dagiti kasamang Ronald ket saan tayo nga kumamakam kadagiti daduma nga probinsya nga iti agdama ket talagang nakaadadon dagiti tatanag balin nga kaso kadagiti tatang luglugar kasamang Ronald so gapungar kidati tatang kinaado dagiti nagdimalan iti PCR test kasamang Ronald ken kaado dagiti primary contact persons dagiti munan nga nagpositibo ken nagpapan kadito ket saan pay nga naamuan no sa dino iti nakaalaan ken no sino ti talaga nga imuna nga nakaala iti nasaw natamaan iti virus dati COVID-19 kasamang Ronald so dakkel dati salsaludsod no anyang nga talaga iti sitwasyon ti probinsyano dakali dati maibilang community transmission iti lugar tayo gapo kidati nga banag kasamang Ronald ngem ket di ipadanon ta dati panangilawlawag ni Dr. Norman Rabago kabiatan dati na isangkat nga presscon idi Kalman nga adu dagiti mabalin nga i-considerar nga umuna sakbay nga makunam nga locally transmit adan iti local transmission wenno adda iti community transmission kasamang Ronald so ipadanon ta dati panangilawlawag ni Dr. Norman Rabago iti daytoy nga banag kabayatan dati presscon idi laing Kalman. Good morning everyone. Nambang nabigat namin kailan na taga-probinsya tayo ti Ilocos Norte. Thank you for inviting me again sa ating press briefing today.
today. Regarding the question of Ma'am Arlene, let me first define ano ti local transmission versus yung community transmission. Usually, ang local transmission, we can directly identify no nagkapuan that a infection when no contamination or transmission from one person to the next. We can identify kung nakaalaan na dayjay nga sakit. Usually maibagam nga naala na kadete LSI, naala na kadete ROF, naala na kadagiti bisita na, or naala na di hospital. Then ngem he is living in the locality. So kaya yun na lang sinabing local transmission. Pag community transmission ngamin, you cannot really identify no nagkapuan that a source the infection already. Hanta yun may explain no may transmit te kadwana, ospital, kapamilya, katrabaho, or kanino man. Narigat lang nga i-define ngamin agad-agad nga community transmission not unless you exhausted all the means necessary to extract informations no talaga nga nagdapuan na dayjay nga sakit. No na-explain tayo and we are definite na haantayon ma-pinpoint no nagdapuan na dayjay nga sakit na naala dayjay N36, let's say. Then that's the only time that we can say a community transmission. I was with a group of the Sarat LGUs yesterday. We were discussing also the case. But I think haantay na exhaust DJ means para ma-identify no yan na nagapuan the source DJ infection. So although we can say it could be local transmission, but I cannot definitely say that it's already a community transmission. It's very important for us to define local transmission and community transmission because dagito yun no kati paggapuan ti recommendations no anati community quarantine recommendation tayo manen nga status. Let's say from MECQ to GCQ to ECQ. Kaya be careful tayo, but as we speak, I think they are exhausting all means to try to contact trace. DJ naggapuan, DJ infection nga nakaakar kani N36 or kani N37 po. Sa ngayon, I can say we cannot definitely define that there is already a community transmission, but since long before, can it cases ti pagudpud, can take cases ti lawag, then we can say met nga imbaga met idikuan nga at the local transmission. Doktor, ako lang sa nga dapat ang marami. Sabi mo ma-identify ng community mo na local transmission and 36 di Sarat. So, kung pa yung nagsasalita kayo kanitita ga Sarat, so, kanang itikurang na doktor, tapos no, maibagan, no local o no community? Mayat-mayat nga gundawayat dito nga tsansa. Nga mangibaga nga actually ti practice iti bagyo no. The patient himself will call upon to those nga nakalangan-langan na. So meaning, ipalubos di pasyente nga i-reveal ti identity na. Let's say, I am Norman Rabago, I am infected with the case of ganyan. I went to these places during this time and this time. No sino man, dagiti na kanya, langan-langan ko, please come forward, identify yourself, and be examined. Dayjay ti tayo pa'y naaramin because of yung Data Privacy Act. We leave it with the disclosure or the right of the patient to reveal himself. And we were trying to convince or explain to the LGUs, especially to the mayors, na sila kumatimang convince kadayjay Citizen Rida to come out in the open so that we can exhaust all means necessary to study yung profile ng patient no nakalalaan na. Bayat ti pa nagsasarita idi haan ngamin mai-disclose all the informations but dumapay experience tayo met di ba kada kayo bet pay nga ta adamit digite mangilibak iti condition na. In fact, well,
I cannot cite the specific example, pero ada dagiti pasyente nga numakalusot nga ibagada nga negative da para lang mapastrek dati border, then they will all exert also all their means para lang they can easily pass through the borders. So na malaki dati challenges tayo kadati ita. But we are trying to educate everyone that it's not a sin to contract the disease, di ba? It's not even a pakaibabainan kuma. Yamket di, if you disclose yourself, you are helping more the community. Mas pa nga apresyaren da kano ti nagadalan dagi Baguio experiences. People would even appreciate you more if you come out in the open, telling everyone that you are infected, so that others who may have mingled with you may come also forward to reveal themselves. Tapno no DJ may study tayo iti proper nga epidemiology iti COVID tayo iti pag-gilyan tayo. So di kasama nga Ronald dati panangilawlawag ni Dr. Norman Rabago ti COVID-19 consultant iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasama nga Ronald ket di jay gut-gutigutan na dagitay local government units nga mga lukoy kadagitay kalugaranda tapno iti kastakket isuda nga mismo iti mangi pakaamo nga dagitoy ket adadati contact da when dagitoy dagitoy ket nakapulpulapul da kun akbanket di dagitoy nagpositibo kadagitoy kaskaso tapno mas pay nga maamuan kasamang Ronald no sa dinno nga talaga iti nagapuan ken kasampen no kasano nga naapektaran nakaptan iti virus dagiti maseknan tata nga nagpositibo iti COVID-19 kang grudan na dagiti kaudyan nga nagpositibo kidati tatanga sakit kasamang Ronald. Alamen kasama nga Irene ket intadaro dituloy ti programa tayo Sir Matani Lucano kalpasalan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo malipod ti technical studio. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo
ni Sanggunian Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad ti Batak ken Chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Dukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masaragan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagakatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon, ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken dekalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Sirmata ni Ilocano. Engineer? Okay, apa yung tama doon? Okay. Ayatang. Mayatan? Okay, alawan na. Apa yung di man kutkut eh. Alaman, gagayam ken sa tuloy-tuloy tiya programa tayo, Sir Mata ni Ilocano. Ada tayo din ti may kadwa ken maudi na tanlo pula minuto si programa tayo. Okay, partner. Yes, partner, ket padanon tamamet at tatapan ni Gurado ni Dr. Rogelio Balbag, ti health consultant iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga awan iti rumbeng nga pagdanagan wenno pakalarman dagiti kaprobinsyaan gaputa araramiden iti gobyerno probinsyal, araramiden iti amin nga kabaylanda tapno iti kasta ket masalwadan iti salunat dagiti umili ken kasameten aramiden da iti amin tapno iti baet iti pananglaban dati COVID-19 ket awan iti anyaman nga serbisyo nga mabaybayan kasamang Ronald. As may sangad the provincial government, we assure the public that in spite that the COVID, we are trying all our best, headed by our governor, and we are not neglecting the other services. In fact, we are also promoting and taking attention to the other projects and programs of the government, especially in the improvement Cavite hospitals tayo. Recently, ni Abu Gobernador na follow up naman that a health facility enhancement project iti probinsya ti Ilocos Norte para iti hospitals, and it is about now to be released para kadagiti infra projects and equipments para kadagiti project para kadagiti hospitals tayo sa babayan iti iget niya po gobernador na
we learned recently na pirmahan ni President Duterte dati pan release na. So nga, detoy the provincial government of Ilocos Norte, we are not only concentrating or centering our attention with the COVID, but also we are catering to the other health programs and projects of the province. So di kasamang Ronald iti panangi pasingked ni Dr. Rogelio Balbag nga awan iti serbisyo nga mabaybayan ararami din iti gobyerno provincial iti panangi daulo ni Governor Matthew Marcos Manotok ti amin nga kabailan na tapno iti kastaket makita nga naimbag dagiti rumbeng nga maipaay nga serbisyo kadagiti umili kagiddan dati panang panunot ken paning karigatan da nga malabanan dati COVID-19 ket iti kabitan nga panawen ag kay sa tay metlaeng nga dati makalungaw wenno makalasat kidati tatang krisis nga paspasaren iti interong lubong kasamang Ronald. Well, kasamang Irene ta nakadigitay maiadanon nga problema kini apo governor ket handa nga detay bayagenen talagang itrabaho na kasamang Irene tamaseknan unay nga rod iti sitwasyon ti probinsya sasaaden digiti kakailian tayo kasamang Irene. Keta mismo nga digiti kakailan tayo kasamang Ronald iti makapaneknek nga dandani saan pa yan nga matmaturog iti gobernador mangkit kita kadagiti wagas ken pamuspusan no kasano nga matulungan dagiti umili ken no nya dagiti nasken nga maaramid tapno iti kastaket malapdan iti adadapay nga panagwaras dati virus iti COVID-19 kasamang Ronald. Okay, taro di padanon kasamang Irene. Yes, kasamang Ronald, so ti ipadanon tan dagiti dumapay nga pas iti dagiti na dakamata nga intay danon iti programa tayo itatang bigat mga nusan tanto manen nga maipadanon so siguro ket yun natan dati ipadanon ta kuma hindi pa laing Miyerkules nga ipadanon ta kasamang Ronald o ng Biernesen na itantantan gapo kaditi kaado dagiti rumbeng nga maipadanon kaditi kaprobinsya antayo so dati na isangkat nga naruway nga panggedan enhanced employment program ti gobyerno probinsyal nga may nga mini job fair panang tulong kaditi kaprobinsya antayo tapno maadan iti pagtrabahuan kasamang Ronald ket dati siguro interview ken ni Mrs. Anne Marie Lisette Bitangcor Atuan ti manager ti Provincial Public Employment Service Office ket santa siguro nga ipadpadanon mga latanton iti dadupay nga update na tapno iti kasta ket maamuan tayo no kasanon iti nagdurasan dagiti aplikasyon dagiti nakipaset iti nasa o nga mini job fair kasamang Ronald ngem ket di dati ipadanon tan dagiti karaman kadagiti nagaplikar iti babaen ti naso nga job fair so ti yun na nata kasamang Ronald ni Mr. Cedric Ulep ti barangay iti Ili nga San Nicolas kasamang Ronald may isang dating overseas Filipino worker. Nyo? Cedric Ulep, ma'am. Nag-ano kayo, sir? Barangay 7 San Nicolas, ma'am. Ilocos Norte. Sa anamat ti naka-alukuyan yung may tatag-aplikar kita ti naruay panggadan na mini job fair. Kasi nalukayak, ma'am, kasi nabagmot nga narigat nagsabol trabaho tat nga pandemic, ma'am, kasi kastimot ti panahon nun. Kasi kinagiktat na kami di daddo mga establishment ti trabahanten, ma'am. So karigat na kami ti eksapol trabaho ita, ma'am. Sir, ano ti dati nga trabaho yun, sir? Actually, ma'am, isang sangkot yung kami ti abroad di January, ma'am. Then, until now, wala ba akong trabaho, ma'am. So, ano ti trabaho yun di abroad, sir? Technician, ma'am. Technician na kita. Ano nga pag-iyan, sir? Qatar, ma'am. Ayan, ma'am. So, kalpasan di sangpat yun, sir, damo yun lang ag-aplikar tata. Ayan, manan, ma'am, kasi nag-lockdown, met, kada anamit amin, ma'am. Umot masapulang nga trabaho, ma'am. Okay, magsapsapulan. So, ano ti makunayo kita ti napanutan ni gobernador nga panangi sayang katata kita ti mini job fair, sir? Nakapinpintas din, ma'am, kasi at least may kangkaman ti opportunidad nga agsapul man ni trabaho. So, Ada asawa ko, ma'am, ngumamang pa iti sa manong may tindi nga tawin nyo dyan abroad? Dua, ma'am.
Dua. Ayan. So hanyong hanggay nga hanyong panunutan ti agsublin sir. Kastimutan mo, isa nga narigat pala ti nga maibaga nga agsubliman kasi kastimot nga ka pandemic ma'am. So adda man umetan sir ti nangi padasan nyo nga nag-aplikaran tatta kiti adda nga kumpanya sir. Actually ma'am, kasangsangpot ko ma'am, agkita ko nga pwede kiti ano ma'am. No, alalagid di. Tabake. Ora na ma'am, basta at least makasapol di trabaho ma'am, karigat ita. So dijay kasamang Ronald iti panangi pasingked ni Mr. Cedric Ulep kidati at panagyaman na kidati dati panakaipaikan ko na iti gundaway nga makabiro kiti pagtrabahuan talaga kasamang Ronald no awan dati maisangkat nga job fair ket awan dati makita mga gijaya iti trabaho kadagito nga panawen so impeksa na iti panagyaman na kini Governor Matthew Marcos Manotok ket di jay orean niya nga trabaho ket nakasagana nga sumrek tapno lay nga maadaan iti pagtrabahuan nga pangalaan iti maiserbi iti pamilya kasamang Ronald so kasjay iti kapateg tatta deti na isangkat nga job fair para kini Mr. Cedric Ulep ket sarunuta kasamang Ronald deti may sapay kadagiti nagbalinmet nga aplikante wen may sakadagiti nangipasa iti aplikasyon na kaditi job fair kasamang Ronald may isa nga taga ijay syudad iti Pasay nga sakbay nga nag-lockdown ket addan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nakabakasyon nga umay lang kumagbakasyon iti ayan dati lugar dati kaya na etna kasamang Ronald ngem ijay meten nga nag-lockdown so iti agdamak ket gaputa makita na nga mas napinpintas iti panangi wanwan iti gobyerno kadati panakasalwad iti salunat ket ijay nga napag numuanda kadati boyfriend na nga ditoy laengen nga sumrek iti trabaho no pay napintas iti trabaho na ijay Manila kasamang Ronald so kasto iti panangibatan ni Miss Nikki Dorset Mavida kadati tatanga banag. Pwedeng malaman po yung pangalan po ninyo at kung taga saan po kayo ma'am? Nikki Josh Mabida po, Manila po. Saan po sa Manila? Sa Pasay po. Bakit po kayo nandito ngayon sa Ilocos Norte ma'am? Kasi po since nung nag-lockdown po ma'am, pumunta na po agad ako dito. Tapos may plans din kasi kami na maghanap na dito ng work. So ayun, mas safe din kasi. May mga kamag-anak ka dito ma'am? Wala po. Yung boyfriend ko po yung taga dito ma'am. Apo. So, ano po ang masasabi mo naman sa pagsasagawa ni Governor ng parang ganitong mini job fair po ma'am? Para po sa akin maganda po kasi po nabibigyan po yung chance na especially yung mga nawalan po ng work. Ayun po. So, ilan naman po yung pinuntahan po ninyo ngayon dito ma'am na pinagbigyan ng inyong application? Sa ngayon po, isa pa lang po, kaka-start ko pa lang po ng isa pa lang. Pero titingnan pa po namin yung iba doon. So DJ kasamang Ronald ti may isapay kaditi nakainuman tayo nga nang paymet kaditi aplikasyon na kaditi nakipartisipar nga pribado nga kumpanya kaditi naisiangkat nga naruway nga panggedan enhanced employment program ti gobyerno provincial kasamang Ronald ket nakainuman ko pa ti may isa kaditi nakipasetmet wen nakipartisipar nga nagala kaditi aplikante kang runan na iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center dati nakabagi iti Human Resource Management Office iti hospital kasamang Ronald nga nangi pakamuan na nga when nangi pasingkedan na nga aga kasapulan nga talaga iti adu nga personnel iti nadakamat nga hospital kapu kidati kalikagumda nga adadapay nga mangipalawa iti papayda nga serbisyo kadagiti umili kasamang Ronald. Mabaling maamuan kay nagandantay destination mo ma'am din ngayon Ma'am, Clarissa Jeline De Rosas, ma'am, HR manager. Sa HR, ma'am.
Ma'am, ado na giti kasapulan nyo tata, kidati pa nakipartisipan nyo, kidati narway nga pangyadan, ma'am. When ma'am, adu ti open nga positions ni, adu ti vacant positions nga i-offer mi tata nga kasapulan ni talaga sa hospital. So, anya ti kaaduan, ma'am, nga masapul yun, nurses na kwa? For now, ma'am, adu ti vacant position ni like medtech and administrative aid positions. Even nurses, ma'am, ag-open pam tumit mo kapay ti positions da. Kasi talaga, expand namin ti hospital, ma'am. So, we are also in need of say applicants, ma'am. Can doctors as well, nurses as well, masapol ni ma'am. Ma'am, adda mano amin no mabalin nga ma'am, ma'am, no adda mano iti kasapulan ti hospital kada iti gagundaway nga maala nga kas agbalin nga personnel, ma'am. Ma'am, as of today, ma'am, August 24? Or ba ngayon? Ay, August 25, ma'am, adda nga min kapastir kanya ni tata nga 22 vacant positions, ma'am, nga para medtech and administrative positions. For nurses, ma'am, adupay, ma'am, yung haanipay nga min nga haanipay na ipaskil di civil service, yung hindi ko kasi mabigay sa'yo yung exact na numbers, ma'am, yung we are really into adu nga positions kay ti sumasaro nga i-post min to nga open. Ma'am, kada kitay open nga administrative position, anya da ma'am da kitay qualifications para kidati, ma'am? Para sa digisi admin assistant, ma'am, complete 2 years studies in college for relevant training and 1 year experience can preferably, ma'am, digisi at the eligibility na first or second level, ma'am. Tapos digiti medno ko medical technicians, ma'am, digiti registered medical technicians, can digiti at the trainings na relevant training for the position, can it bachelor's degree holder, ma'am, can diti eligibility da as anak. Kan iti addan mano iti nagaplikara para karigiti tatanga posisyon, ma'am. Ano, ma'am? Adda mano iti nagaplikara, ma'am. Ay, eto, ma'am, at digiti total nga nag-inquire nga applicants kanya may ma'am ket 34. They are all qualified for an administrative position. Ini kanimet iso the digizay requirements da nga i-fill up data no kayat dan to nga ag-apply, ma'am, mabalindan to umay ipasa sa hospital wenno mabalindan to nga i-email kanya ma'am. So after this, ma'am, anya iti sumaron no nga pagdalanan dagiti aplikante? Unlike other agencies, ma'am, dakam ngamin sa hospital, the hiring processing ni ma'am is we require them for a 2-week volunteership, which is umay da on-site training is or volunteer for the position nga kayat da, ma'am, after which umay da gandududan to tinuro exam ken panel interview, ma'am. Then after that, kita aiming to the i-assess dan tumot lang santo decision met lang the head of the hospital ni ma'am for the position ken qualified ka dito nga position. Kapsat, lakit kasama ng intay itong tulay ng mga ipadanon kadagiti interviews, entero din alawate diti report. Ipadanon kada tayo ni kasamang Frances Alegre. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasamang Frances, good morning and happy weekend. Happy weekend to kasama nga Ronald ken kasama din na kasamang Irene pakiramanan kanigiti followers, listeners iti Sirmatan Ilocano program. At panuraya ken ni Governor Macho Marcos sa Manotok kanuan niya iti pakausarana iti nabatbating pondo iti biyang ti bayanihan ken nagasameten iti local fund iti gobyerno probinsyal teknan pailaeng sa iti panang prebentar iti panagwaras sa iti virus COVID-19. Dahito iti nagresultaan iti taripnong iti local finance committee ken kasameten iti ad hoc committee teknan iti nasaong banag tapnetikas ket trataren numanupay iti nabatbati ken no anya iti mabalin nga pagagastusan iti natagamat nga pondo.
Lawag iti provincial budget officer Mrs. Evangeline Tabulog kabayatan na iti taritnong nga nulakit adda iti guidelines ken kasamitan na maipalubos nga panakagastos iti local budget circular keta awan na iti makita na nga makatubeng batad na nga daytoy nga guidelines 8 iti items nga mabalin nga pakausaran iti nadakamat nga bayanihan fund iti gobyerno probinsyal. Rason na kunana nga aga panuraya iti abiyang ti gobernador no anyan to iti pakausaran dagitoy nga pondo. Naamuan asaan meta nga kasapulan iti realignment ordinance when no reprogramming no kas pagarigan kadagiti saan nga nausar nga pondo nga nakailatangan nakit sa bali iti pakausaran na nulakit di adda kadagiti 8 nga items nga napakamaten iti abiyang ti LFC nga maipalubos nga pakai-gastuan na. Dagiti Lupay kasta una ni Attorney Saul Lazo nga maibasar kariti nasukitok na nga local budget circular ket mabaling nga mausar iti nasaong pondo para iti any program nga mainaig iti COVID-19. Malaksid laeng no ada iti panagpaay iti financial assistance mali mabali participation when no panakausar na harigiti participation fees hantay nga maipalubos ngem dagiti amin nga programa any program nga pakaiadresan na ket pakasaknan ti panakaprebentar iti COVID-19 ket maipalubos ken kasameten umatala isuna ngano adda iti panakabalin na ket adda metlata iti urisang kabasi nga mapan iti biyan iti education sector saknan paylaeng karay iti sangwen nga baro nga approach para iti panagbasa dagiti estudyante bubuhay paylaeng iti pangka tinatapamat nga virus. Tinagaresultaan daytoy ket impasigurado met ni Mrs. Tabulog nga daytoy ket ipadanon na itibiyang ti gobernador lupay kunang natibay sa Governor Cecilia Aneta Marcos nga aware ken amo ti gobernador nga aging ganalaengen inton September 15 iti panakausar iti pondo ket no saan nga mausar maipasubli daytoy itibiyang ti national. Dayta iti damag manipot iti provincial capital para iti Sirmatan Ilocano program Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Programa tayo gagayan kaya na kakabsat alaket kasangwa ng intay danon dati report kasamang Irene ni kasamang Sita Makalipes alaket dispensarin laing datay itibiyang ti pideya naka-schedule nga ma-interview tayo pa itata ni Police Master Sergeant Harold Nicolas gapanan pa lang titi operasyon da idi kalman by bus operation da iti baset ti barangay 21 Lawag City into langin Aldaw but anyway iti data kung daway sabali pa yung report ipadalong ko tayo ni kasamang Sita Makalipes. RPN Radyo Ronda Live Report. Kasamang Sita, good morning and please come in. Yes, good morning po kasamang Ronald and kasamang Irene. Iti baet na nakasentro ti atensyon ti kadwali ti COVID-19 imbasigan ni Dr. Rogelio Balbal, Public Health Consultant ti Ilocos Norte nga ipang pangrunamet ni Ilocos Norte Governor Maxi Marcos Manotok nagigidwa pa proyekto kangrunan na iti Beneg ti Salon Act. Inakamat si Dr. Balbag, amaysan ito iti pa nakaipasdeg ti Malasakit Center, iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, at sinursurnadan ti Gobernador, iti opisina ni Presidente Rodrigo Duterte, aginggan ana-aprobaran ken maramdaman na maipasdeg dito Ilocos Norte. Kunan na ti Malasakit Center, ken nagserbi a one-stop shop, apaka ipaayan iti tulong ken benepisyo kariti marigrigat, asaan na makabayar iti hospital bill. Inalawag ni Dr. Balbag at yung Malasakit Center kahit pagdadagupan iti biyang PhilHealth, medical assistance, money for iti Department of Health, Philippine Charity Sweepstakes Office, PAGCOR, kaya dadopay ng ahensya ti gobyerno at tumagtulog iti financial assistance kahit iti nagduduma apalay pagagasan.
kunana nga day ti 5 milyon na pesos a revolving fund may tiyan iti nasang hospital pang supusok kariti saan na makabayad kagro na kariti pasyente a marigrigas amang sulbar iti no billing hospital dagiti may direct iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital inay ti public health consultant ti Ilocos Norte anapintas ti nasa proyekto kapunta dan iti nakasagana pundo apakadawan iti may paay nga bayad kaditi saan masakupan no makaveran iti fresh health. Dapat manipur iti provincial capital para iti Sirmatan Ilocano kita makalipis reporting manipur iti Capitolio Provincial. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, partner. Nakadado dagiti report. So, adan sa padatay ipakamakamta. Okay. So, mabalin pa, Okay, ipakamakam. ipakakamta. Tapnuli ka sakit maipanano din. Dagiti nakadado. Tatang damdamag. Naka-schedule datay konekta iti naman tayo tibiyang tipiday. Ngem lain tulatan aldawen. Gagayem. Agapanan ta dagitoy ket rebeng na nga kamuan digiti apo nga kakailyan tayo digiti damdamag manipod iti gobyerno provincial. Okay kasama rin. Yes, kasama nga Ronald, so ipakamakam ta dati pakaseknan dati naisangkat medical man dati iti sweldo dati beneficiaryo iti cash for work program nga adda iti babaen iti Metro Ilocos Norte Council nga nakabenepisyaran dagiti jeepney operators drivers when kang nanak iti drivers kasamang Ronald iti panakaiyawat iti sweldo da iti kalman. So nakainuman tayo ni Mr. Eman Bayangos sa manipod iti Metro Ilocos Norte Council. So kaso iti panaganayas iti panakinuman tayo ni Mr. Eman Bayangos. Mabalin nga i-maamuan kinananay nga detalye dati kaunaan nga cash for work dahil suwat Bale, na Metro Ilocos Norte Council. cash for work tayo tatamam kat bale PUG drivers driver operator nga na-display si di madamati ECQ. So titulong tayo kanya da kasalang panakitulong kanya da ma'am kat nagpa-cash for work tayo in partnership with Environment and Natural Resources Office kin PSWDO nga tiubrada ma'am kat nagdalos ti drainage canal systems kada tuy surroundings ma'am DJ respective municipalities na. So tatta first batch po ti umuna pa lang masweldoan kat dati 297 kasang party 995 amin so da pero 297 pa ilatatta kas lang party first batch nga na ipagnagpapel na ma'am. So ti maawat da ma'am kat 1,275 pesos no. So mabalin sa'yo nga maamuan no asino dagiti karaman kaya ti first batch. Dati first batch ma'am by municipality nga na may anda bale Tagalawag from Pasukin Bakarakin San Nicolas pero digijay ma'am kat sabasabali nga asosasyon ti jeepney drivers for example Lawag Batak Paway Lawag Pasukin Bakara adapay Lawag Suba Lawag Lagi Sail kadjem. So saan nga naibasar ko kada jay asosasyon dagiti drivers nga kadagiti ili nakbasaran na. Haan ma'am kasi tinagibasaran da ma'am kat digijay municipality da ma'am. So pinagkakadwa dalat ta per municipality na. Sir, kaano ti panakaisayangkat naman ang dati second batch sa ito umawat at ti Sanduda? Awang pa iti exact nga date na ma'am nga naibaga kanyak mutkit di your oray tayo lang ma-proven di gijay do mga papeles na tapos i-announce kam to latan ti second batch na to dahil pa nag-distribute ti sweldo da ma'am. Yung amin dagito'y 995 sir kat nalpasdan nga na-i-render dati servisyo da. Yan ma'am, nalpasdan naka-render that service ma'am kasi nagpa-accomplishment report tayo DTR tapos picture di gayon brada ma'am. Nalpas naman kiti aminan ma'am. Anya dagito'y na-paubra ka dagito'y sir? Bale, tinay-paubra ka niya da ma'am. May sakot nagdalos ti canals, drainage system kasla lang para kadeti umay nga panagtutudong amin ma'am. Tapos, tigitad do ma'am tila tamat inubradan ma'am. Nagdalos ti street sidewalks kada kasta highway. Ada pa dagito'y napagmula sir? Ma'am? Kay napagmula ka dito na dumadong mga ay ma'am, baon da naki-coordinate damin ti barangay captains ma'am. Tapos no ana yung baga ni barangay captain kasla ko pagmulaan kay Manti Castoy mabalinda nga kasta no nagmula met.
So DJ kasamang Ronald dati panangi lawlawag ni Sir Eman kidati tatanai sa engkat nga cash for work program dati panakayawat maternity sweldo dagitay sumagmano kanakit di dagitay karaman iti first batch nga dandani sa nga ribo kasamang Ronald tay dagiti mun una met nga naipayan ti sweldo dandani talugasot pa lang so ado pay dagitay sumarsaruno nga maipayan iti sweldo da kasamang Ronald mayor uray met dati pan nakaiproseso dagiti kasapulan tata nga requirement para iti dati panangawat da kiri itay sweldo da kasamang Ronald so damet dati may isa nga benepisyaryo nga nakainuman tayo sa padanon tan ipakamakam ta nga ipakamakam. Okay. Okay, medyo overtime tapasit, okay? Madadayo nga nagan nyo? Di Aquino, ma'am. Tagaan mo kayo, sir? At Pidig na. Ano barangay, sir? Barangay Porbin, mga ma. Sir, nabayag nga driver kayo, sir? Yun, ma'am, nabayag natin. At naman nga tawanan, sir? Doon dani 20 years on, ma'am. So, sipod nang rugi kayo nga driver, sir. Anya, dagito yung tapos pasaran yun nga nakalalagit nga experience para kada kayo? Kasi dagangan, ma'am, no, da disgrasya. Na mapagpagadaan, ma'am, isa lang diya. So, kasano yung kamay kumpara ta dati experience yo kadati kada dati krisis gago pa dati COVID-19, sir? Agad narigat, ma'am, narigat nga pagsapulan. Dati kasi nga po, napaspasama ka tayo, ma'am. So, dati maipay ka na kayo nga cash for work, sir, nalpas yun nga na-iserbi? Okay, yun, ma'am, ha? Naiutang, mi pa yun. Ano na ipatrabaho ka na kayo, sir? Iya, pinagdalos mo yun, nagmula kami ti Marunggay. Nagmula ni Marunggay, sir? Dito itang gawan Pidig. Agaman amin sa Timula yun? No, the 93, ma'am, agad sagdod, wakam ti Intogo. Ay, parinis mo na itugot, sir? Yun, ma'am. Saan, mano dati maawat yung at iti dito yung agundaway, sir? 1,275. Anan when you, sir, dati maawat yung tatanga kantidad? Agad para pamilya, ma'am. At bale, ma'am, ada pa kami nabukon, ma'am, sa pangisar diyan latan, ma'am. So, kumusta met, sir, dati pa nagpasada yung para gito yung agundaway? Narigat lang, ma'am, dan pasaray one way, diya lang 550 nga masingir mi, ma'am. Agkrudo kami tido ga sota dan to mabati nga 350. Napanto madyanta natin bagi tayo diya sot bagi mi jawan 150. So, kasano ti kinapateg na kada kayo dati naisa yung cash forward program? Agad daktal met na mata iniktan na kamti pass forward ni ako governor. Bangang tulong met kada kami nga driver nga awang pagubrahan na hindi mo. So, any message, sir, para kini governor? Ilang masaok, ma'am, kanya po gobernador. Agyaman kami po gobernador. Di dito ngintad mga tulong kada kami. Diyan. Thank you. So dayay kasamang Ronald dati may isa ka dati na benepisyaran nga taga Pidig Ilocos Norte in padaw na dati napalaos nga paregyaman na kani Governor Matthew Marcos Manotok po kay dati panakaypaay karakwada iti gundaway nga nagbalinmet nga benepisyaryo iti kasa for work program ta nupay basit ko nato kasamang Ronald ngem dakkel abanag para kat itay ag kasapulan. Kasi matan 150 lang sumrit kanya da. Wala. Okay, pumakada taro dan partner, yung kasama ng pumakada. Shout out ka pa. Good morning, Sir Idol. Stay safe po and all viewers ko na ni Ma'am Regina Salvador. Good morning, Sir Ronald, Ma'am Irene, and to all listeners and to all viewers, stay safe and God bless us all ko na ni Ma'am Lorna de la Cruz. Good morning, Sir Ronald and Ma'am Irene. Have a great day po. Take care and God bless ko na ni pagayam tayong Donna Herbacio Granger. Have a great weekend po. Watching from Manchester, United Kingdom. Okay. Have a wonderful day to both of you. Keep safe. Kung nanisang niyang Vine member Efren Valdez. Ken kablante pa hindi pa rin ko Rodnel Felix. Ni Danny Ricardo Rabago. Dita Hawaii kini Mami Norma Rabago. Ni Manang tayong
Gwen Guillermo Tango, mani po dito Singapore. Good morning ko na natoy. Good morning Sir Ronald and Madam Irene. Keep safe pa. Mahalo ko na ni Sir Rodel Tagata Kapukan. Kablang tayo pa ni Mami Felicitas Cabias, ni kumpad Jeff Cabias, kini happy birthday today. Kini Sir Ronald Salodarias. Okay partner, di kita duman. Alakit dispensary yun, handa kay aminin nga managanan. Kaya kablante pa ni Manong Jessica Scondita Hawaii. Pamakadan, partner! Yes, partner. So, kadagiti amin-amin tatang, saan nga na inaganan na pagpasensyaan yun, kita nag-overtime aminin, iti programa tayo. Iti nagan ti gobyerno provincial, nga dadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office, dadolwan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, tuy pagay yung agyaman ti panang tatarabay iti programa, Sirmata ni Lucano, Irene Ringor. Okay, kasama. Sumasahimpapawid ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito